guys, saya akan mereview pick up gitar akustik. Pick up gitar akustik X2 double. X2 double gitar preamplifier. X2 double harganya 1.300.000 atau 390 ringgit. 1.300.000. Wah, kotaknya mantap. Ada bukunya. Ini cara pemakaiannya, cara penginstalan. Ya, ini dia barangnya. Kita keluarkan. Ini ada dalamnya. Ini yang utama ada di sini ya. Oh, ini kabel-kabelnya ada di sini. Ini untuk gantungan strap dan lain-lain. Ini untuk apa nih? Kita simpan dulu. Di belakang ada baterainya ya, baterai yang bisa dicas. Ini ada nomor serinya. Ini ada lubang untuk casnya. Ini untuk muter-muternya pakai apa tadi? Screwdriver ya, pakai obeng. Oke, cabut baterainya ya biar bisa. Oke, langsung saja kita pasang. Ya, oke, kita kendori dulu semuanya. Oke, alat yang sudah kita beli.
suaranya setelah dipasang. Ini belum kita colokan ke apa-apa ya, jadi ini murni dari alat ini sendiri.